Le sens des verbes avec la particule up. La particule up est celle que l'on rencontre le plus souvent dans les phrases verbales dans la langue anglaise. Voici quelques indications pour essayer de mieux focaliser ce que cette petite particule peut ajouter comme sens au verbe de base. Le premier cas. Dans up, il y a l'idée la plus évidente, celle d'une direction. Voici quelques exemples. To wake up. Quand on se réveille. En général. D'une position couchée on se lève, voyez-vous le mouvement vers le haut? To lift up. Encore un mouvement vers le haut. Soulever. To look up. Le sens le plus évident. Lever le regard. Vers le haut bien sûr. Mais également. Peut vouloir dire aussi. S'améliorer. Aller trouver. Consulter. Chercher dans un livre de référence. Donc, il faut regarder le contexte dans lequel le verbe est utilisé. Deuxième cas. Il peut y avoir l'idée du petit qui devient grand quand on entend up. Comme les exemples suivants. To grow up. Grandir. Mais il peut vouloir dire aussi, éclore. To speak up. Parler fort. Troisième cas. Il peut y avoir le sens du négatif vers le positif dans ces exemples. To freshen up. Se rafraîchir et se nettoyer. Sale, négatif, on devient propre. Positif. To clear up. Comme éclaircir les cheveux, expliquer la leçon, améliorer son niveau. To cheer up. Consoler. Quatrième cas. Il peut y avoir aussi l'idée d'achèvement. Comme ces exemples. To tidy up. Ranger à l'armoire. To dry up. Se tarir. Est s'assécher. To eat up. Finir son assiette. To fill up. Faire le plein. To sum up. Résumer. To tear up. Déchirer. To break up. Rompre une relation. Casser avec un marteau. To split up. Se séparer. To slice up. Couper en tranches. Cinquième cas. Il peut y avoir aussi l'idée d'inventer dans ces exemples. To make up. To draw up. To dream up.
To dress up.